Murah, satunya cuma berapa? 500. Utang deh gua, Ro. Hah? Utang. Utang? Ya. Gimana utang? Kemarin belum habis, apa yang ngitungnya apa? Ngitung apa? Hitung duit. Duit dari mana gua, Ro? Katanya dapat 5 mil. Ngomong pakai mil-mil apa sih? Miliar. Miliar kali. Miliar apa? Iya gitu. Tahu, Ro. Gua duit. Ini orang romane bengis amat ini. Bengis nanya nyandok nasi. Lu masa tengah liter ya, Tik? Mat, itu nyendok nasinya nyendok dulu. Abis sayur gua semua. Tinggalin orang-orang lah. Jadi gak nafsu makan, jadi bikin lemes, bikin ganas. Tahu utang itu udah banyak begini. Mak, tadi pagi-pagi dah nggak habis goreng nasi itu. Belum nggak makan, buat naik ini matang ini makan. Mama lu bengisan dia. Mak, hah? Kalau si kurang gimana? Jual aja gelang mak dia tuh. Tahu beli bikin lama kayaknya bukan bikin seger, bikin letoy habis. Mak, mak, nyomot lama permona penelitik. Mak, jual aja gelang tuh nggak utang. Emang mati mau laku? Lembaga mau jual kemana? Itu liatin bikin ganas, itu liatin. Liatin bikin ganas, bukan bikin lemes, bikin ganas. Tempe mama dia embat, nasi mama dia embat. Ayo lu, ayo Nasi mama dia embat. Nasi mama dia embat. Enak lagi, enak lagi. Enak lagi, enak lagi. Enak lagi dong, enak lagi dong. Biarin, biarin. Mama tuh dorong capek-capek. Biarin aja orang lagi. Bukan bikin lama, bikin meneot, bikin seger. Udah makan. Orang lagi bekasin, nantepin aja. Mana launya diembat sama dia semua. Itu ada tuh. Cengeng ngongkuan lu. Kerupuk aja, kerupuk. Siram sayur lu. Tuh mulut belepotan dong. Udah, ah, mau makan, mau makan dulu. Yang ini aja ngambil yang piring orang. Sih dia tahu gini nggak sanggup deh, Mak. Sanggup deh, Mana Mak. makannya jebret bapak. Itu nasi. Mana ambil dong. Apa yang nyendok nasi males. Ambil dah. Ti, katanya 2 minggu mati. Ini bukan mati, Ti. Iya, juga. Malah bikin gesit. Malah bikin seger lah. Makan kita kagak kedungan sama dia Capek mana. ngurusinnya, kencingnya, makannya, nyuci pakaiannya, cerewetnya. Duitnya hasil belum. Iya, udah utang masih kurang udah bertumpuk. Habis pada blok tuh ke gelas-gelas. La ilah ilallah. Ini mah kalau yang apik ini kagak mau makan sama dia ini. Katanya giginya ompong itu biar ketimun mempan. Tahu deh, pusing. Ini bagaimana, Ti? Tahu. Mana serakah banget. Itu ikan ada 2 potong. Ya! Takut kehabisan, itu belum habis itu. Itu belum habis. Itu belum habis. Perut bengkak. Perut. Ya Allah ya Rasulullah, kemasukan apa ini dia makan ini? Cing, cing. Ini lagi kemasukan setan, cing. Apa? Minum, udah jangan minum. Utang, Mak. Utang sayur. Masih kurang utang. Utang, Bang. Nih mana nih, mana? Apaan nih, mana? Apa? Jangan nyangka barang deh. Nih, Apa? Apa? Mak. Cincin. Kesuap kali ikut temen nasi. Itu kesuap, makanya makannya jangan lakus. Banget ada buru-buru kali. Wah, gua pada gede banget. Gimana nih? Mau. Itu kalau nasi penuh di mulut jangan ngomong, nggak mancrot. Cincin di mana taruh? Taruh nih. Eh, cari. Mak kali yang ngambil. Orang kata kekesualan. Ketelan. Eh, cari mak. Lah, apa yang bamburan dah? Kalau Di mana? mana nih? Lu ambil deh. Kagak. Tadi naruhnya di mana emang naruhnya? Kagak, kagak. Kagak. Makan bocah digebukin juga. Nyolong nih, cincinnya hilang. Lu tong tuh dia yang nyolong. Cari dulu, cari dulu. Di mana naruhnya? Jangan kebiasaan cari cari barang orang lu, gua hajar lu, gua masukin ke dapur lu. Gua makan kagak keseretan ini mah. Eh, cari, lu cari. Di mana? Orang kata kecaplok. Tuh. Itu apaan itu? Apa tuh? Iya. Wah. Orang kebangetan repot sama nasi. Mama tadi gua gebukin. Cincin lolos ke Aduh, Pak Nori belagu amat sih. Mentang-mentang banyak duit, ngitungin duit terus kali kecapean ya. Lagu bapak lu. Lagu. Kaki gua sakit. Sakit? Au ini kaku sebelah. Oh, kena setrum kali. Setrum. Rematik kali. Oh, Ro, sayuran apa taksiran yang vitamin, Ro? ah ini vitamin. Kalau buat bayam memang vitamin. Vitamin. Supaya hilangin rematik. Ah, ini kangkung buat tidur. Kangkung ini. Iya. Ah. Kangkungnya udah begini amat temannya. Hah? Kangkungnya. Tapi mesin segar itu. Pokoknya ada vitaminnya. Nah, ini pare. Rasanya pahit, ini obat juga. Pare emang gue suka, kopi sama pare. Kalau ada sumur, Sumur. ah, makan pete. Gue nyemplung lu nanyain sumur. Bukan, kalau pipis. Kalau pengen pipis ke sumur gitu, ini makan pete. Oh, ngomong lu, pete berapa nih satu? Murah, satunya cuman berapa? 500. Utang deh gue, Ro. Hah? Utang. Utang? Ya. Gimana utang? Kemarin belum habis apa yang ngitungnya apa? Ngitung apa? Hitung duit. Duit dari mana gua, Ro? Katanya dapat 5 mil. Ngomong pakai mil-mil apa sih? Miliar. Miliar kali. Miliar apa? Iya gitu. Tahu, Ro. Gua duit belum ada. Orangnya juga belum juga mau mati. Masih hidup-hidup juga. Jadi, Kan janji mati seminggu. Ah. Sampai sekarang belum mati. Mana utang gua banyak. Cekek di situ. Cekek. Habis lu mati-mati juga nih, kapan mau bayarnya sih? Kapan mau bayarnya ini? Nanti kalau dia udah mati juga gua punya duit, Ro. Masa dapat kemari ngutang. Kapan mau bayarnya? Kapan? Lu kejam amat, Ro. Buat begitu kan buat modal lagi. Gua juga kalau ada duit masa gua nggak bayar. Iya, tapi gimana? Saya mau modalnya kembali lagi nih. Belum langganan saya di ujung sana tuh. Dagang jangan judes, Ro. Kagak laku. Judes. Dagang judes-judes lu. Yang baik juga dagang sekayanya ada wortel, wortel. Ya wortel sih ada kok, ada banyak. Oh iya, ada. Ada. Tuh. Mari, Ro. Semua juga boleh, Ro. Tapi gua duitnya nanti hari Rebo. Ini bakalan datang kali ini duitnya nih. Rebo. Hari Rebo ya. Rebo. Ah, Rebo mah Rebo mana aja, Ro. Ah, hari Rebo ya. Ah. Ini kerupuknya lagi, enggak? Kerupuk boleh, bakal nenek-nenek. Waduh, Hah? belanja. Iya, Pak RT. Iya, Pak RT. Ini Bu Nori. Betul juga dagangan lu. Oh. Ya lumayan, ada pare juga tuh. Mungkin dikit aja nih dagangan lu gua. Ah, dari di sana. Ya, kecolok itu mata lu. Nunjuk ke sono dong, nggak lihat apa? Tadi di keliling kampung sana. Nah, ini mau ngapain nih? Sakit, Pak RT. Hah? Sakit. Ini mau ngapain pakai tungket? Sakit saya. Bisa pakai tungket emang apa? Sakit. Sakit kali ini. Iya sakit. Lah, belagu banget. Belagu orang sakit belagu nih kaki saya berat sebelah ditenteng nih Pak RT nggak bisa. Kenapa, Mak? Sakit apa? Kaki saya ini kaku sebelah. Tahu rematik apa-apa, tapi sih. Sebelah lagi nggak begitu? Hah? Nggak begitu? Yang sebelah masih bisa tapi sakit. Oh, itu rematik namanya. Rematik kecapean saya sakit nih. Apanya? Kaki. Kaki sebelah mana? Kanan kiri? Kanan. Kanan. Rematik itu Pak RT. Rematik kangkung pete itu nggak boleh. Oh, sama bilang. Tuh, ini. Sama obat juga gak ngerti. Obat juga jangan sembarangan makan obat. Kalau bukan obat itu resep dokter. Jangan beli sembarangan. Banyak sekarang banyak obat-obat palsu. Tuh, Ma, dengerin. Budek orangnya tapi otaknya normal. Bukannya salah makan obat, budek. Gua lagi sakit. Ngapa? Kecapean dorongin nenek-nenek. Ngapa tawain? Nih, yang di sini sakit Lela mana? Lela ada, makanya. Oh, udah pulang? Ada. Kampungnya?